Murigerere chingaki abachari bakabaganda kwariganirwa as chinsemo ema yabo as chinsemo chiri as abachari wochi kwariganirwa ne ward ya Nyansiongo egotoka me county ya Nyamira gukwana nagetembe omamsio mutangani bwe ward yu omoske Jackson Mugusu niganyaka bagakwanira okugania kwe ward yu na nene mono emyaka agoteba ya nyakaba gegotugutwa kubwatakana amo no bututukane wabere wakanekigwa kurwa abachari gosekurwa abachari we ward yu wanyaka bagotuguterware nekigambiro Mulikito Polikapo Kara na Mange. Wadi ya Nyansiongo ne yemo yechi wadi chiriko rwa Sorongo rwa Gusii. Echio jirachi kunyaraka bachi kwariganya wachori oboke. Ilio kama choro MCO yirachi kunyaraka bagago kora entunde yoburai. Usangano yo kabiru MCO mutangani kurase wadi ya Nyansiongo asireta Jackson Mugusu. Nigo akwerera buna wadi ya Nyansiongo nigo yagendere kwa kutigara maiga kimagenderero. Inyorekane ngagesa ebina biwao. No gutabo kwa IBC service nigo kwirire ewadi yiga kuratera kimagenderero twasiririe magenderero ase myaka 3 ya maega ya erire na ase myaka yo tigare to yemo nemetie nyikianda einenga kientambe asa magenderero ye ward na beira ase county government ne county assembly nimbo atobomanyi nimata abande mbabori asa matuka ya tigarete nkiora chokore gose nabongo kora mange sana ekiagera emerubiri ye county igiye kubangwa ase myaka 5 ukwana nigo atebiruna engaki yayo MCA nigo barenge no bomo aba MCA indukirerete amagendera mange kwaniki wachinsemo asagendera ko bagakobasemya aba MCA be county Nyamira kuri gichinjera chingikiranu osunsura mangana ekero atalimbu ya oversight y'abamintu doesn't mean impeachment. Oversight no kurigereringa programs mo etiria say budget are they properly implemented. If there is violation towards that point, then it can call a issue you someone the CC members and the chief officers to explain where are the misgaps. If we find they are so glaring, then impeachment becomes the only solution. Ekengara mwaro government, they have tried 2 times to impeach governor on the reasons best known to the county assembly, but so far the remaining period impeachment might not be a solution. Mugusu bego nigagendere ko bwagosegetegesa kukyo Mugusi na bamenye kurase wade ya Nyansiongo kwa nekibuna kurigere libale omoske Fred Matiangi asobo choli bulibusyo asagendere ko bakakoboli kwa nekiyago chora MCA oyo kweberekerera na komoko boko Matiangi elio orugongo rwa Gusii ronywale otwara esicom Baligere bamanyenga yes we are going to vote an MCA but MCA amegemea murengo gani Mugusu bego nigagendere ko bagakobolia bali bonse baratse kunyaraka baweso kyasobo chilyobo keimeye ewadi ya Nyansiongo wenekiwa omulembe n'obusyani chingaki chechi campaign lakini ntomanyete sawi yenda mwamu yokuryo bugambi abarayi bandi bachakire gwete mechibotuko na seitanto gwate challenge yobo wechiombe nare kubasororanga bali bakutara botuko you are becoming a threat to homes umuntu arakagena umurayi ocha kuri gichikura kumbe nabayi bagocha kuiba chombe na kiara ko babuya we are to IPC regulations no mwelio ye enero jumbe aje kuchasa bamenyi be wadi ya Nyansiongo. For instance, for you kwande a county assembly, you must know parliamentary language, you must know parliamentary conduct, you must understand the standing orders. Wano toiro muntu mugeni by the time wacha ku understand standing order number 1 to standing order number 279, you will not understand in the remaining period. Njena nagote abantu bamento litangeri nerikerigarete eliringa chibanda chomo nekerenga kire enke ukuri embusuro yomo wana asinyasyo ngembusuro yomo niche ibonari kubasaba simeke embusuro yomo ari muranyora rigesa asamatuka yatigarete Igingo ripoteri gitaseni kya wanjete kya Getembe kuna sinseme chigache wadi ya Nyansiongo meye bunga ya Borabwe county na Nyamira inchego ngoro kwa Polikapo Kara